Iín zahár uggúa military ttú buzí loó foribó. Zedún jamaat asé, Bangladec ICC mazé sain goijjé, International Criminal Court or mazé. Ar International Criminal Court or mazé de se Rohingya koumolla Bangladece kes kúille de Bormar zalim military re de se arrest warrant nalaibolla. Genocide goijjé, ethnic cleansing goijjé, war crimes goijjé buli hoi. Tóile híyanor mazé de asé tará bazabazi óiye to. 2017, 2016 dóra Bangladec loiyóre, court loiyóre bisaror mazé, hañsarir mazé soler to. To bisar hañsaror mazé Bangladece taráre loi zadde, tarálla kes kúille de híyanor mazé tarár loi zodi ki Rohingya ham goillé, zehónikke ham goillé, Bormar military loi. To hé tará yó, ó dodo taráre sáat diye fani, tará dóri no felaibó, Bangladecor hukumote dóri no felaibó. Ezzon ezzon dóri felaibó. Kiyólla Bangladecor hukumote kes kúille de. Bangladecor hukumote kes kúille de Bormar zalim military lla. Hé zalim military híbattú onorá mal no loiba, foóñsa no loiba, thiañ no loiba, hítarar de asé gulami monzur no goríba. Ar taráttu honó kessú ekkán loiyóre honó fight goríbolla, larái goríbolla, honíkka loi hoijja dibolla, taráttu loiyóre gorá no forer, ar taráttu sáiya yó saá no forer. Kiyólla taráttu sáiya soórong hoódde óile, taráttu magorong hoilé, tarár loi ham gorór hoilé, tóile Bangladecor hukumotottú hítara kes tuillé de ICC mazé kes lamai no fele de hísafe, ze Borma military loi ham goré, taráre dóron udda Bangladecor zimmadari foré, Bangladecor kanuni zimmadari foré. Tóile hísafe yar bútore zedún de asé Borma military loi ham goríbolla soór, Borma military loi milibolla soór, otóba tarár loi besakina goríbolla soór, otóba taráttu átiyar loibolla soór, otóba tarár bútore guliyóre ham goríbolla soór, beggínottú de asé báfonor mazé aní fela foribó de yala, rasta híyan bái no añçíbolla, rasta híyan bái no zaibolla, rasta híyan bicí dangerous rasta, rasta híyanor mazé Rohingya koumolla yó gunari, ar zetará goríba, onorálla yó gunari, onorá regional support no faiba, ar biyaram óile honó ekkán óile Bangladecot aiccó óile dóri felaibó. Ar Bangladecot aile Bangladecot dóri felaibó. Te hísafe Mog loiyóre zenan mosola soler, Mog loiyóre zenan mosola Rohingya loi soler, UN or Secretary General hoiyé fán Mog loiyóre hotá hoibolla, tóile hotár bútore bout kisimma hotá asé, bout dhoilla gorí hotá hoi fare, hoijja yó, larái yó, larái goré de éçe yó hotá hoó, hoijja goré de éçe yó hotá hoó, mediation goré de international dec ókkol honó ekkán noóile Bangladecor mazóttu loi agreement goré de héçe yó hotá hoó, ceasefire goré de éçe yó hotá hoó. Tóile decór de asé construction giya banaití, constitution banaití, decór de asé law banaití, decór de asé judiciary system banaití, ín beggínor mazé hotá hoó foré. Tóile hotá hoó de yíanor mazé beggín goillé gai. Tóile nizor administration táibolla, Rohingyar administration táibolla. Toi yíanor mazé Moge honó mani no aibó, toi durot. Toi hísafe ódode Bangladece zeén Bormalla ICC mazé kes kúille duniyar